Pamekasan, Bujur Tengnga, Madhurâ, Indonesia. Nèka aslina ta' parlo orèng pènter, tapè parlo orèng bhendher. Apa-napa? Lebbi ghâmpang mapènter orèng bhendher daripada mabhendher orèng pènter. Karna orèng nè mon ghâlluwân pènter ta' kennèng pabhendher. Kètabbhâ Kardiman, karpa dhibi' poko' nyaman. Kaulâ bân sampèyan mangkèn, jhâ' cem-macem napa-napa polè karo acara nè'-kènè'an. Mangkèn nèka alhamdulillah ta' kasarengngan kalabân ojhân. Acara sekelas internasional, MotoGP, Mandalika, dhâddhi mandiliki, èpadherres. Apèk-cèpèk kabbhi. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. فالصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد أبي القاسم الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعا، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابا وابتعادا. واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. قال الله تعالى في كتابه العزيز: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. صدق الله العظيم. أما بعد. علماؤنا الأعزاء ومشايخنا الأجلاء, para alim, para ulama, para masyayikh, para ghuru. Secara khusus ajunan sè molja Kyai Haji Abdul Mughni Sam'an, sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, sanget bhâdhân kaulâ ta'dhimi. Ajunan sè molja Kyai Ahmad Abdurrahman, ajunan sè molja Kyai Khairul Umam, selaku pemangku lembaga pendidikan sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Ajunan sè molja Kyai Sulaiman, ajunan Kyai Ahmad Fauzi, tor jhughân ta' kalèp ajunan Kyai Taufikur Rahman selaku kepala MI, ajunan Kyai Syafiuddin selaku kepala Madrasah Diniyah, ajunan Kyai Sobahri, beliau selaku pemangku RA, tor jhughân Bapak Muhammad Sulam selaku Kepala Desa Bujur Tengnga, bân sadhâjâ jajaran tokoh masyarakat, sadhâjâ para seppo sè hadir kesempatan mangkèn tanpa terkecuali. Tor jhughân Ketua Pelaksana Akhirus Sanah, Al Ustadz Nurfa'i, tor jhughân Ketua IKMA Mambaul Ulum, èngghi ka'dinto Al Ustadz Abdul Aziz, bân sadhâjâ wali santriwan, sadhâjâ wali santriwati sè hadir kesempatan mangkèn tanpa terkecuali. Alhamdulillah, è kesempatan mangkèn kaulâ bân ajunan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala ètakdir alèngghi apolong è ka'dinto tempat. Sè tadâ' laèn tojjhuwân kaulâ bân ajunan èngghi ka'dinto adu'aaghi pottra-pottra kaulâ ajunan sè bâdâ è lembaga pendidikan ka'dinto, kalabân arebbhân samoghâ'â pottra kaulâ bân ajunan sè bâdâ è lembaga Mambaul Ulum sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èpadhâddhi na' poto sè ngaghungè èlmo manfaat tor barokah. Èparèngè èlmo sè dhâddhi lan-jhâlân salamet dhâri dhunnya kantos akhèrat, bân èpadhâddhi na' poto sè nyellep dâ' ka orèng seppoèpon, ngangkès rèng seppoèpon dhâri sèksana Allah, èghibâ dâ' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Shalawat bân salam ngèrèng ngatorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi, sè ka'dimma Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto ampon abhâkta kaulâ ajunan dhâri pettengnga budhu èghibâ ka terrang èlmo. Kalabân èlmo sè èbhâkta Ghustè Kanjeng Nabi, kaulâ bân ajunan bisa abhidhâ'aghi antara halal kalabân haram, antara hak bân batil, antara saè bân sè ta' saè. Kalabân rajâ pangarep, samoghâ'â sadhâjâ sè hadir è kasempatan mangkèn, tamaso' dhâri kalompo'-kalompo' sè kèngèng syafa'ahèpon Ghustè Kanjeng Nabi, "Yauma la yanfa'u malun wa la banuna illa man atallaha biqalbin salim." Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah dan seluruh jajaran para asatidz, nyo'on sapora manabi dhân kaulâ dâpa' dâ' ka'dinto lambat. Aslina bhâdhân kaulâ ghellâ' nèka berangkat pokol 7.30. Cuman karna jhâlân macet, mungkin karna dijhâbâ orèng molè kabbhi santrè prèyan sadhâjâ èngghi, sehingga seharusnya dhân kaulâ dâ' ka daerah Bujur nèka dâpa' 2 jam setengah, tapè ghellâ' kodhu 3 jam. Sementara dân ghulâ mon kodhu mangkat sabellumma pokol 7.30 nèka ta' mungkin, karna ghellâ' sampè' tamoy èdina'aghi. Dâpa' ka compo' malemma ghulâ pokol 2.30. Karna malemma dân ghulâ nèka è Pasongsongan Sumenep, dâri Pasongsongan pas ngallè dâ' ka Bellângan. Nèka aslina ta' bisa bhândhung malemma, coma èpaksa, terpaksa ngallè kèya èngghi. Mobil nèka tèghâ ta' nyeddhing tana macem èngghi. Ajhelling aghi ka adâ', polana cè' ngebbhudhâ ghulâ la pas ta' ajhelling, matèdung negghu' tasbih. Èbâca kabbhi, talqin, tahlil èbâca kabbhi. Karo duwâna pètra sè ta' èbâca malemma kèbhi pon. Dhâddhi, dâpa' ka compo' 2.30, istirahat sakejjhâ', jâgâ kol 6 tamoy ghellâ' èngghi, sampè' 7.30. Èdina'aghi dâpa' ka kanto. Dhâddhi, ampon usaha ngowwâl, tapè takdir saka'dinto bâdâna. Nyo'on sapora sè tadâ' bâtessèpon, panjhennengngan adhânte' molaè ghellâ', dhâddhi ta' langkong sapora'aghi dân ghulâ lambat, Ka', ghi? Èngghi. Aslina enten bânnè ghulâ sè lambat, kèng sampèyan ngadâ' ghâllu sè ka kanto èngghi. Cè' sakènga sampèyan dâpa' koltung dhâggi' bhunten ta' atè'-ghântè'an. Tapè alhamdulillah acara makin khidmah, bân samoghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala mon ta' dâgâ acara lastarè kalabân samporna, samoghâ ta' kasarengngan kalabân ojhân. Amin, Allahumma amin. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, ada acara haflah, haflatul imtihan wal ikhtibar. Ponapa sè ènyamaè haflah? Haflah ka'dinto artèna perkompolan. Dhâddhi, kadhi mangkèn kan ajunan akompol kabbhi ka' kanto nèka haflah. Aponapa mè' parlo akompol dâ' ka'dinto? Karna acara ka'dinto sè palèng inti, aslina adu'aaghi potra-potra kaulâ ajunan. Dhâddhi acara mangkèn ka'dinto, mon sè bhendher, nèka bânnè acarana Kèyaè Khairul Umam, bhunten. Tapè acarana kaulâ bân ajunan selaku wali murid. Karna acara ka'dinto khusus adu'aaghi potra kaulâ ajunan. Mon acara ka'dinto bânnè dhing kèyaè mè' èsabâ'è ka'dinto, mè' ta' èsabâ'è compo'na sampèyan bhâi. Mon èsabâ'è compo'na sampèyan, sataon ta' ollè asakola karo ollè ikhtibar, ngallè, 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 ngallè. Karna mon sèttong èbâdâ'aghi, sè laèn kodhu bâdâ'aghi kabbhi. Mon pas perroma ka'dinto ikhtibar, tarètan èngghi, sataon ta' lè-ollè karo ollè abâdâ'aghi acara nèka. Terros, sè ngèssè'è acara sèra? Mon pas orèng sèttong sè ngèssè'è acara, pas bârâmpa berkaddhâ dhâggi' nèka èngghi. Akhèrra, ma'lè ta' marèpot acara ka'dinto èpapolong, èsabâ' è sakola'an, ajunan sè bisa, ka'dinto cokop nyombhâng. Sè ta' bisa, iyâ pagghun nyombhâng. Dhâddhi nyombhâng nèka bânnè karo onto' sè bisa, makè sè ta' bisa aotang ghâllu èngghi. Akhèrra ketika nyombhâng kabbhi pas terlaksana acara kadhi mangkèn. Kan bâdâ sombhângan èngghi? Èngghi bâdâ. Majâr kabbhi. La ongghu makè ta' patè anu kan èngghi mana. Insyaallah bhunten majâr kabbhi nèka. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Mangkana pas ènyamaè haflah perkompolan. Al-imtihan awil ikhtibar. Imtihan artèna ujian. Ikhtibar padâ artèna ujian. Napa artèna mè' perkompolanna ujian? Setiap madrasah, Bapak Ibu, ketika akhir tahun, ka'dinto èbâdâ'aghi ujian untuk nyarèng pottrana ajunan, untuk menfilter, untuk bisa onèng sè ka'emma sè andi' kamampuan, bân ka'emma sè ta' andi' kamampuan. Mangkana akhir tahun nèka santrè, siswa bâdâ sè ongghâ, bâdâ sè ta' ongghâ. Sè ta' ongghâ nèka bânnè kèng èpalaèn, bhunten. Karna untuk ongghâ kellas ka'dinto harus disesuaikan kalabân kamampuan. Padâ bân orèng kol-mèkol. Mon mèkol duwâ' nèka macem la ta' mampuwâ, maka jhâ' tambâi tello'. Duwâ' nèka pamampu ghâllu. Dhâddhi, mon bâdâ sè ta' ongghâ, maka ghulâ bân sampèyan ta' osa kèr-pèkkèran, "Jhâ' mon tang ana' ta' paè-palaèn, bâri' ta' ongghâ, sèttè ta' ongghâ polè, pa ta' lem ghâ-ongghâ ghulâ ghu pancèlèddhâghi è bâbâ sakalè." Bhunten. Lakar ta' èpaongghâ karna disesuaikan kalabân kamampuan, bânnè berarti kèng èpalaèn. Ompama bâdâ sè ollè bintang pelajar, sè laèn bâdâ sè ta' ollè. Sè ta' ollè bintang pelajar bânnè kèng pottrana sampèyan ta' saè, bhunten. Kèng polana bintang pelajar nèka kodhu èkala' sèttong. Dhâddhi makè santrèna 100, bintang pelajar kodhu karè 99. Sè 99 bânnè kèng ta' saè. Makè saè kabbhi ta' mungkin èpadhâddhi bintang pelajar kabbhi. Aponapa? Tadâ' caretana bintang pelajar lebbi dâri sèttong. Ompama èpabâdâ, sè aberri'â piala sapa? Jhâ' ghin mellè piala nèka. Akhèrra èkala' sèttong. Dhâddhi sampèyan sè ta' ollè bintang pelajar, otabâ ta' ollè lomba, otabâ ta' ollè bintang ranking, ta' osa sakè' atè. Aponapa? Karna sè ollè bintang pelajar ka sè bisa ollè, gara-gara sampèyan sè ta' ollè nèka ta' ollè. Ngartè sampèyan, ghi? Cengngeng napa kèng bingung, napa kèng ta' ngartè? Jhâ' ghulâ sè ngoca' bâdâ ta' ngartè kèya nèka, ghi. Intina sanèka. Sè ollè bintang pelajar ta' ollè co-ngoco sè ta' ollè. Apa-napa? Karna sampèyan ollè nèka polana sè laèn ta' ollè. Padâ bi' rèng maèn bal-balan. Rèng maèn bal-balan nèka ta' ollè sè mennang co-ngoco ka sè kala. Anapa? Mon èttonga ta' kala, nèka ta' kèra mennang. Mennanga ka sapa mon èttonga ta' kala? Dhâddhi kodhuna sè mennang sakalangkong ka sè kala. Sakalangkong kè iyâ kakè kala. Arapa? Kakè jhâ' ta' kala, billahi engko' ta' mennang. Dhâddhi padâ bi' orèng konèng, nèka mon ngatèla' orèng celleng ta' ollè co-koco. Kabhâreng. Anapa? Karna sampèyan bisa konèng polana bâdâ sè celleng. Ongghuwân, sampèyan konèng, kèng bhârengnga jung-konèngan polè. Empèyan sè dhâddhi celleng. Mangkana kaulâ serrèng ngabâlâ è man-kamman, rèng binè' nèka mon terro raddhinna ta' osa adâ'-beddhâ'. Nyarè kanca sè jhubâ'ân. Ongghuwân nèka. Nèka teori nèka. Dhâddhi sampèyan mon terro konèngnga, ta' osa, wah, dhu, yâ, dhu, kaca satengnga jam ta' rè-marè, ampon. La nyarè kanca sè cellengan, la konèng sampèyan. Sampèyan mon terro rènjhângnga, nyarè kanca sè pandhâ'ân, nèka rènjhâng. Sampèyan mèkkè rènjhângnga nga' napa kè mon kancana jung-rènjhângan polè sampèyan sè dhâddhi pandhâ'. Dhâddhi orèng nèka napa ca'èpon pembanding, padâ bân rèng asakola nèka. Dhâddhi bânnè berarti sè ta' ollè ka'dinto ta' saè, bhunten, kèng coma sèttong sè kodhu èpèlè, akhèrra sèttong sè ollè bintang pelajar. Sè ta' ollè mangkèn, mandhâr ollè bintang pelajar taon dâteng. Amin. Mon ta' ollè taon dâteng, pola taon dâtengnga polè. Mon ta' ollè taon dâtengnga polè, yâ pola taon dâtengnga polè. Mon pagghun ta' ollè, yâ pola po'-capo' ambu la ka sakola. Mon la ambu kan bisa mellè dhibi' piala nèka. Dhâddhi bhunten, sè ollè asokkor, sè ta' ollè bhunten bânnè kèng ta' saè, kèng polana kodhu èkala' sèttong. Ta' mungkin sakellas èkala' juara sèttong kabbhi. Paham ghi? Akhèrra haflatul imtihan wal ikhtibar. Perpangghiyân, perkompolan ujian, perkompolan ulangan. Lastarè èparèngè ujian, lastarè èberri' ulangan, akhèrra èpaongghâ kellas. La ka'dinto sè ènyo'onnaghi ka Allah areng-sareng samangkèn, samoghâ èlmo sataon sè ampon èujiyaghi, sè ampon èulangaghi, mandhâr sareng Allah èpadhâddhiyâ èlmo sè manfaat, mandhâr èpadhâddhiyâ èlmo sè barokah. Amin, Allahumma. Nèka, Pak, akhèrra areng-sareng hadir. Karna bâdâ dhâbu, "Majtama'a rajulun min ummati Muhammadin hatta arba'ina illa kana fihi waliyya." Mon bâdâ orèng along-polong, pas bitongnga dâpa' ka 40, kadhi mangkèn nè, dâpa' ka 40, maka illa kana fihi waliyya, dâri 40 ka'dinto sabellum apèsa, bâdâ sè èangka' dhâddhi wali sèttong sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon mangkèn nèka 80, duwâ' sè èangka' dhâddhi wali salama ghi' ta' apèsa. Mon mangkèn 120, tello' sè èangka' dhâddhi wali sementara ketika ghi' ta' apèsa. Pasèra sè èangka' wali? Padâ ta' onèng. Kèng mon pojhur ghulâ sè wali mangkèn ènggi. Yâ sampèyan polè kan katello ènggi jhâ' bânnya' nèka ènggi. Kèng mon èabâsaghi sè è bâbâ macem wali kabbhi nèka. Wali morèd. Mandhâr du'ana kaulâ ajunan èistijabah. Amin. Mandhâr du'a kaulâ ajunan èsambhâdhâni sareng Allah. Amin. Mandhâr du'a kaulâ ajunan èmakbul sareng Allah. Amin. Du'a ponapa? Sè partama, du'aaghi pottra kaulâ ajunan sè ampon alaksana'aghi ujian, sè ampon alaksana'aghi ulangan, bân bhâkal ongghâ kellas, bân sataon ampon alaksana'aghi ajhâr èlmo. Maka samoghâ'â èlmona bi' Allah èpamanfaatâ. Amin. Ponapa sè ènyamaè èlmo manfaat ka'dinto, Bapa' Ibu? Èlmo manfaat ka'dinto èlmo sè èamallaghi sasowai kalabân sè èkaonèngè. Nèka èlmo manfaat nyamana. Karna è zaman akhèr, èlmo ka'dinto bânnya' sè lo' manfaat. Enga' napa èlmo ta' manfaat? Onèng jhâ' wajib, tapè ta' èkalako. Tokang jhâ' haram, tapè èlanggar. Nèka berarti ta' manfaat. Mon è zaman kona, malarat èlmo ta' manfaat nèka, lambâ' nèka èlmo manfaat. Bân lambâ' nèka rang-rang orèng alèm, jhârâng orèng pènter, sakonè' andi' èlmo, kèng onèngnga èamallaghi, nèka orèng kona. Mangkana mon lambâ' nèka dhâddhi bhuju', Ka'. Coba bi' sampèyan parèksanè, coba bi' sampèyan bâca sejarah. Bhuju' nèka rata-rata bânnè orèng alèm. Sapora, ghulâ bânnè tahkir, bânnè ngènthèngngaghi bhuju', bhunten. Tapè bhuju' lambâ' nèka sè jhârâng, sè pas dhâddhi orèng alèm pènter, bhunten jhârâng. Mè' dhâddhi bhuju', ngamallaghi èlmo. Lha mangkèn nèka sè jhârâng bânnè orèng pènter, sè jhârâng orèng ngamallaghi èlmo. È akhèr zaman nèka bânnya' orèng pènter, tapè rata-rata ta' bhendher. Èngghi napa èngghi? Mekkasan, Bujur Tengnga, Madhurâ, Indonesia, nèka aslina ta' parlo orèng pènter, tapè parlo orèng bhendher. Apa-napa? Lebbi ghâmpang mapènter orèng bhendher daripada mabhendher orèng pènter, karna orèng nè mon ghâlluwân pènter ta' kennèng pabhendher. Kètabbhâ Kardiman, kareppa dhibi' poko' nyaman. Èbâlâi. Aghellâ' mon èbâlâi, jhâ' rèngan bânnè kèng ta' tao. Èngghi napa èngghi? Ri'-bâri' ghi' corona kassa'. Ada pengumuman dari menteri di Jakarta, kita terapkan 3M, memakai masker, menjaga jarak, menjauhi kerumunan. 3M, memakai masker, menjaga jarak, menjauhi kerumunan. Kita terapkan 3M. Orèng èro 3 M, sè è Jakarta ngala' 17 M. Jhâ' papèyara ngara. Kan èngghi. Bantuan untuk anak belajar 17 M sè èkala'. Jhâ' bâlâi haram. Sè ngèco' nèka onèng ka haram. Mangkana mon èbâlâi ya ghellâ'. Ca'èpon orèng Jur Tengnga, ango' nyagâ'âna orèng tèdung, ètèmbhâng nyagâi orèng dung matèdung. Orèng rè mon tèdung èjâgâi ngèdhing, kèng mon orèng dung matèdung èjâgâi, makè sè nyagâi sampè' tèdung ta' kèra ngèdhing. Jelas èngghi? Mon orèng kona lambâ' nèka asarèn, mangkana pan èbâlâi, ta' ollè, tè, ta' èkalako, èpessen ka na' potona, "Ajjhâ', Cong, jhubâ'. Jhâ' kalako, ca'na kèyaè, ta' ollè, Cong." Èngghi napa èngghi? Ngastètè rèng lambâ', lakar ta' onèng, èbâlâi onèng èkalako. Mangkèn onèng kabbhi, dhâddhi mon ngalako sala èbâlâi, èkowa. Aramè aghellâ', jhâ' bânnè kèng ta' tao, ta' oma tao. Kèng polana para' ojhâna, rebbhâ pas jhulu', èpaghemmet pakèdhing orèng. Bâdâ rèng lèbât èbâlâi, jhâ' arè', tè, rebbhâ jiyâ bâdâ patakotanna. Mon bâdâ patakotanna jiyâ ta' ollè arè', ajhâdhing orèng, mon èarè' hokomma haram. Nyambit, yâ sè haram ta' mon èkakan engko', Cong, jhâ' èkakan sapè ko'. Anapa? Yâ jhâ' rèng Jur Tengnga rè pènter, ta' toman mèreng kabhâr bâdâ sapè maso' naraka. Dhâddhi mon rebbhâ èkakan sapè hokomma ta' haram. Mè' bisa, polana pan lempo sapèna èjhuwâl. Lha nèka nyamana nèng mata onèng. Lha nèng mata onèng nèka mangkèn sè bânnya'. Mè' bisa mon onèng alako haram. Mè' bisa mon ta' wajib ta' èkalako. Ta' manfaat. Mè' ta' manfaat. Nah, nèka mangkèn sabâbbhâ. Mangkèn nèka bânnya' èlang hubungan kalabân kèyaè. Semoga bi' Allah, santrè-santrè sè bâdâ è Mambaul Ulum ka'dinto pagghun bâdâ sambhungan kalabân kèyaè. Amin. Mangkana ca'èpon As-Sayyid Muhammad ibn Alawi ibn Abbas Al-Maliki, "Silatu ma bainana wa baina tullabina," èkoca'aghi asambhung santrè bân engko', èkoca'aghi asambhung antara alumni kalabân kèyaè. Sè nomer sèttong ka'dinto. Santrè ènyata'aghi asambhung qiraatu auradina, maca wiridan, maca mal-amalan, sè mal-amalan nèka lambâ' èmaos asareng kèyaè ketika asakola, èmaos asareng kèyaè ketika lambâ' ghi' ngajhi, palèman ka compo', ampon jhâu kalabân kèyaè, mal-amalan nèka pagghun èbâca, nèka tandhâ pagghun asambhung. Mangkèn, mal-amalan sè bân kèyaè ta' èbâca, molaè ka compo' sibuk nyarè sabbhu' konèng, dongker, biru, bungo, beddheng. Bhunten, bânnè ta' ollè sabbhu'ân biru nèka, kèng coman mal-amalan sè èmaos bi' kèyaè ka'dinto lebbi akrab, lebbi semma' untuk ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa-napa? Bâdâ rantai, bâdâ silsilah ka attas, Ka'. Paham, ènggi? Mon rèng lambâ' nèka, napa mal-amalanna? Jhâ' karo, "Bismillah, salamet, mangkat." Salamet ongghu rèng lambâ' nèka. Ta' patè bânnya'. Mon rèng lambâ' nèka mon mangkadhâ kalowar nèka ro kèng amit ka rèng seppo binè'èng asalaman, "Du'aaghi, Bu, engko', Bu. Napa-napa polè kèng dâlem kabâdâ'ân bhendher." Makè la kabâdâ'ân sala mennang ènggi. Mè' bisa. Rèng lambâ' ka'dinto maka adâ' talè ètèmbhâng nyarè dhibi'. Pasèra talèna? Duwâ' ghulâ bân sampèyan. Nomer sèttong dâ' ka orèng towa, nomer duwâ' dâ' ka ghuru. Mon duwâ' talè ka'dinto pagghun asambhung, insyaallah ghulâ bân sampèyan bhâkal salamet. Amin, kote. Allah. Èwâ du'aaghi cengngeng. Mandhâr bi' Allah padâ salamet, amin. Lha mangkèn ghulâ bân sampèyan kan bânnya' pegghâ' talè nèka. Èngghi napa èngghi? Mangkata ka Jhâbâ, tor kadhâng sè èpèntaè kaadâ' bânnè rèng towa. Jhâ' ghulâ bân sampèyan tor kadhâng nèka lebbi ghâmpang nyalasè dâ' ka jhâuna tèmbhâng nyalasè ka kobhurra rèng towa. Jhâ' rèng towa kobhurra ma' semma' èdhing roma, kèng sè nyalasè rombongan ka Wali Songo, Syaikhona Kholil ka Batu Ampar, Asta Tèngghi, Sayyid Yusuf. Bânnè ta' ollè nyalasè ka jhâuna, kèng sabellum nyalasè ka jhâuna tèngghu kobhurra embu' è budina roma ro, apa la ghurbâng, apa thok-petthok kala èlang salajâ. Jhâ' tor kadhâng kobhurra rèng towana nèka bisa ta' ètemmo. Nyalasè abit è kobhurân sè atolè. Apa sarè, Ka'? Kobhurra bapa' èlang, lambâ' ghu ta' èdinna'. Jhâ' kobhurra bapa' ang bisa èlang. Bânnè èlang, lo' toman èentarè. Èngghi napa èngghi? Lha mangkèn bânnya' sanèka ghulâ bân sampèyan, kobhurra rèng towa ta' èentarè, sè è man-kamman kassa' èsarè. Ta' kalèro nyarè sè jhâu, Ka', ta' kalèro. Kèng coman, Sè semma' ghulâ bân sampèyan nèka pakaadâ', rèng towa salasa èghâllu, rèng seppo rè bâdâ è ka'emma jâgâ kobhurrâ tèngghu, apa kobhurrâ ro alobâng bhurungghâng bi' bârâkay, apa kobhurrâ tadâ' men-tamenanna, bi-lebbi kobhurân ka'dinto, jhâ' sampè' è dâtessa ka'dinto adâ' bu-tombu'ânna. Apa napa sabâb? Mon kobhurân nèka bâdâ bu-tombu'ân è attassa kobhurân, maka sè è dâlem kobhur ka'dinto insyaallah salamet. Ka'dinto berdasarkan salah sèttong hadis baginda Rasul. Ketika Kanjeng Nabi bâdâ è Madinah, è Madinah ka'dinto bâdâ kebbhun korma. È kebbhun korma nèka bâdâ duwâ' kobhurân. Duwâ' kobhurân ka'dinto essèna tempona èsèksa, ca'èpon Kanjeng Nabi. Akhèrra, Kanjeng Nabi makon sahabat untuk ngala' pappana korma. Pappana korma nèka bi' Kanjeng Nabi èsèbâ' dhâddhi duwâ', èteccekkaghi è attas kobhurân. Èkabâlâ bi' Kanjeng Nabi. Sè partama, "Lam yastabra' bi baulih." Sè nomer duwâ', "Yamsyi 'alan namimah." Sèttongnga nèka èsèksa ghârâ-ghârâ mon akemmè ta' bersè. Sèttongnga èsèksa ghârâ-ghârâ lebur du-ngaddu orèng ketika ghi' odi'eng. Pappana korma èteccekkaghi è attassa, Kanjeng Nabi pas adhâbu, "La'allahuma ayyukhaffafa ma lam yaybisa." Sè kaduwâ sè è dâlem kobhur sè èteccekkè pappana korma, ollè rahmatta Allah èparèngan sèksana salama pappana korma ghi' ta' kerrèng. Mè' saka'dinto, Allah adhâbu è dâlem Al-Qur'an, "Yusabbihu lillahi ma fis samawati wal ard." Setiap sè bâdâ è langngè' bân sè bâdâ è bhumè maca tasbih ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi bu-tombuwân rebbhâ nèka nè, ka'-bhungka'an, nèka salama ghi' ta' matè maca tasbih. Dhâddhi ketika pappana korma èteccekkaghi è attas kobhurân, salama ghi' ta' kerrèng maca tasbih ka Allah. Ghârâ-ghârâ maca tasbih è attassa kobhurân, ka sè è bâbâ nyerrep tasbihna, sehingga sè è dâlem kobhur èparèngan sèksana. Mangkana sampèyan mon andi' kobhurânna orèng seppo, jâgâ. Kobhurân nèka ghundhul napa bhunten? Kobhurân nèka bâdâ bu-tombu'na napa bhunten? Mon bâdâ acara haul èbersè'è rebbhâ, mon è attas kobhurân jhâ' li-ghuli. Mon èbersè'èna sè è lowar saos tako' bâdâ olar, mon sè è attas kobhurân dingghân. Mangkana orèng seppo Bujur Tengnga lambâ' mon nyalasè, ka'dinto sabellum molè nyarè kembhâng èpotthèk pas èteccekkaghi è attassa kobhurân. Bâdâ sanèka lambâ', Ka'? Apa namè èteccekkaghi? Ka'dinto bâdâ hadis sè Kanjeng Nabi naccekkaghi pappana korma. Kalabân pappana korma ghi' ta' kerrèng maca tasbih, sè è bâbâ ka'dinto èparèngan. Tapè kan sè èteccekkaghi nèka bânnè pappana korma. Iyâ jhâ' pappana korma tadâ', pappana jhâtè padâ teccekkaghi. Akhèrra polana mangkèn kobhurân bânnya' ngangghuy kèjhing, èteccekkaghi ta' bisa, pas mellè kembhâng sèr-sèran dâri pasar. Kembhâng salasè, akhèrra ètaburraghi è attas padâ. Salama ghi' bâdâ bu-tombuwân odi', bâdâ ka'-bhungka'an odi', bâdâ dhi'-odi'ân è attassa kobhurân. Salama dhi'-odi'ân ta' kerrèng bân ta' matè, nèka maca tasbih ka Allah. Salama maca tasbih, sè è bâbâ èparèngan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala nèka sèksana. Mangkana, mon sampèyan andi' kobhurân, tèngghu. Mon kerrèng, mon è attassana kobhurân tadâ' bu-tombuwân, tamennè, Bu. Tamennè, Ka'. Bhâng-kembhângan, bâ'-rebbhâ'ân, jhâ' jâ-rajâ. Paè temmenè kurmis bân jhâtè dhâggi' bhungkar makè kobhurânna èngghi. Apa napa? Ma'lè rèng seppo sè bâdâ è dâlem kobhur ka'dinto padâ ngaollè kasalameddhân sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Lha, ghulâ bân sampèyan bânnya' pegghâ' è ka'dinto mangkèn. Bânnya' èlang ka rèng towa nèka, lho. Sè nomer duwâ', bânnya' èlang ka ghuru. Mangkana ca'èpon As-Sayyid Muhammad Ibn Alawi, tandhâ santrè asambhung, tandhâ santrè ka'dinto pagghun ta' pegghâ'. Sè partama, qiraatu auradina, maca mal-amalan, sè mal-amalan ka'dinto asambhung kalabân kèyaè. Syaikhona Kholil, Ka', sèttong bâkto ketika mondhuk, ka'dinto sareng kèyaèna èpakon nono bighilân. Mon lambâ' nèka kan laèp. Dhâddhi lambâ' bighina nangka nèka èlong-polong. Ca'èpon orèng Bhângkalan bighilân. Ta' onèng kanto napa nyamana? Nah? Maghilân. Manjilân. Èngghi, pon. Bhângkalan maghilân. Yâ, pokok la bighina nangka napa abu nyamana. Nyamaè hong-pèhong padâ. Sè pentèng bighina nangka. Lha nèka sareng ghuruna èpakon tono. 10 bighi èpakon tonowaghi. Anapa bi' Syaikhona Kholil nèka sè ètono ghu ta' pas potthon sèttong? Sampè' bighilân ka'dinto karè sanga, èlang ta' ètemmo, ka' apolong bân mardhâ potthon sèttong. Jhâ' la bighilân èman-paèman. Èparèksanè sareng ghuruna. Dâ'emma jâ' mè' tadâ', jâ' mè' karè sanga. Tadâ' jâ' sèttong potthon ka'dinto. Èkakan mardhâ. Akhèrra Syaikhona Kholil èokom sareng ghuruna. "Yâ wis, kakè sè dhibi' ko' èokom. Kakè maca rèya, rè. Bighilân 10 èlang sèttong karè sanga, bâca 1000 kalè. Bighilân 10 èlang sèttong karè sanga." Iyâ jhâ' lakar la èokom kèyaè, èbâca, Ka'. Nyangghu rit-wiridan èbâca, "Bighilân 10 èlang sèttong karè sanga, bighilân 10 èlang sèttong karè sanga, bighilân 10 èlang sèttong karè sanga, bighilân 10 èlang sèttong karè sanga." Èbâca. Saamponna marè maca saèbu, entar ka dâlem, kèyaè tadâ'. "Kamma kèyaè ghulâ marè maca?" "Adâ' kèyaè ampon mèyos." "Mèyos ka kamma?" "Kèyaè umroh." "Ko ta' la ètemmo è tengnga tasè' èngghi." Syaikhona Kholil nèka aghâr pas berka' ka tengnga, ka èngghi. Ta' osa aparaowan. Dâpa' ka tengnga tasè' ghâjâ' ghetton ghuruna. Bâh, ma' bisa kakè jiyâ? Bisa entar ka tasè' ka tengnga, dâlem kabâdâ'ân ta' ngangghuy kapal. Apa sè èbâca mala-mala kakè? "Mala-malan sè èparèngè ajunan sè èbâca bi' dhân ghulâ, Kèyaè." "Apa mala-malan sè èberri' engko'?" "Bigilan 10, èlang sèttong karè sanga'." Nèka sè èbâca. Polana èparèngè ghuru bâcaan nèka aslina bânnè bâcaan kèng okoman. Santrèna loros ongghu nyangghu mala-malan èbâca bi' Syaikhona Kholil. Ghuruna pas mèkkèr, "Abâ, jhâ' tang santrè bâ kèng èberri' bi' engko' bisa ngambâng apana polè engko'." Pas alonca' ghuruna, cemblung nyellem ka bâbâ, ka èngghi. Ma' bisa. Atè nèka mon la kadhung yakin, maka ta' ngalangè Allah Subhanahu wa Ta'ala aberri' karamat bân kamoljâ'ân dâ' ka orèng sè yakin. Mangkana ca'èpon na'-kana' sakola, "Idzil fata hasba i'tiqadihi rufi', wa kullu man lam ya'taqid lam yantafi'." Mon yakin, mon mantep, maka sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala kayakinan bân kamanteppan ka'dinto bhâkal èparèngaghi. Karna bâdâ hadis qudsi, Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ana inda dhanni abdi bi." Sèngko' tergantung persangkaanna tang kabulâ dâ' ka engko'. Ghân nyangka saos bi' Allah ampon èparèngè, napa-napa polè sampè' yakin. Mangkana mangkèn akhir zaman bânnya' orèng ta' patè mandhi, apa-napa ta' yakin. Jhâ' makè mala-malan èberri' kèyaè. "Ya', Cong, bâca mala-malan rèya, dâpa' ka bengkona." Dâpa' ka romana pas ngoca', "Èberri' mala-malan bi' kèyaè. Ghâjâ ghi' èoddhiyaghi, nè." Jhâ' la ka Pangèran ngoddhiyaghi. Mon rèng lambâ' nèka lo' di-oddhiyân ka Pangèran, pala anyo'on, anyo'on ongghu, pala mènta, mènta ongghu. Bi' Allah èsambhâdhâni. Mangkèn bâk tadâ' nga' nèka, Ka'. Pramèla ka'dinto. Èpangghi santrè asambhung. Èpangghi santrè ka'dinto pagghun ta' leppas dâri kèyaè. Sè partama, maos pamaosan, maos dzikkir. Sè dzikkir ka'dinto dhimèn èmaos bân kèyaè, dâpa' ka compo' ka'dinto ta' èdinggallaghi. Sehingga mungkin ghulâ bân sampèyan secara jasad ta' bisa bân arè asambhung bân kèyaè, ta' bisa silaturahim bân mènggu dâ' ka kèyaè. Kèng mon sè èbâdâi kèyaè, èmaos è compo', èbâca è compo', ka'dinto ampon cokop dhâddhi tandhâ. Sè partama, kaulâ bân ajunan asambhung, ta' apèsa, ta' leppas dâri kèyaè, mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Sè nomer duwâ', "Wad du'a'u lana." Èpangghi jhâ' santrè, èpangghi alumni asambhung pagghun kalabân lembaga. Èpangghi jhâ' santrè ka'dinto asambhung pagghun kalabân kèyaè. "Wad du'a'u lana," adu'aaghi kèyaè. Mangkèn bâk tadâ' ka adu'aaghi kèyaè, napa-napa polè adu'aaghi kèyaè. Jhâ' adu'a bân dhibi' bâ ta' adu'a mangkèn. Mon lambâ' rèng marè abhâjâng nèka, "Allahumma antas salam." Mangkèn, "Allahumma lantas jalan," èlang ta' adhikkèran, dâ. Èngghi napa èngghi? Mangkèn nèka molaè bâk tadâ', dzikkir-dzikkir nèka bâk tadâ'. Mon lambâ' taon 99, taon 95, lampu ghi' ta' maso' dhisa, corong ngangghuy aghi, malem Jum'at, nè'-binè'èng maca dibâ, kè'-lakè'èng maca burdah. Biyasa lambâ' nèka. Mon mangkèn enten dibâ nèka ta' èbâca, kamma mangkèn bâdâ istilah orèng maca dibâ'ân. Malem Jum'at, atokar arebbhu' remot è roma. Ca'na bapa', "Bola arapa kana'?" Ca'na sè binè', "Apa jhâ' andi'na ghi' ta' marè?" Ana'na kalowar ngoca', "Upin Ipin nèko." Katello' rebbhu'ân remot, lambâ' mon malem Jum'at nèka, ta' toron dâri langghâr sampè' malem, sè èmaos Yasin. Sè semma' bân mosolla, entar dâ' ka mosolla, nè'-binè'èng maca dibâ. "Tsumma arudduhu minal arasy qabla an yabrudal farasy, wa qad nala jami'al ma'arib." Lakè'èng, "Maulaya shalli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Saraita min haramin lailan ila haramin, kama saral badru fi dajim minadh dhulami." Ta' ambu bân malem Jum'at maca burdah. Mangkana bi' Allah lambâ' nèka èpasamporna meskipun kabâdâ'ân ghi' laèp. Mangkèn burdah nèka èkala' ton-buton atto'. Ghi' bulân Syawal kèng polana bânnya' corona, orèng apatèyan. Alhamdulillah, bânnè karo è masjid. Makè ka embong èbâca burdâna aoncoran. "Huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu." Can malaèkat bâri' dâ' emma tè èko. Mangkèn rèng la bârâs apana polè burdâna, makè oncorra èlang la. Èngghi napa èngghi? Mangkana ca'èpon Kanjeng Nabi, "Ta'arraf ilallahi fir rakha, ya'rifka fis syiddah." Paènga' ka Allah dâlem kabâdâ'ân sampèyan nèka sossa, Dâlem kabâdâ'ân sampèyan bhunga. Ta'arruf ilallahi fir rakha. Ketika senneng, ketika bhunga, jhâ' sampè' apèsa dâri Allah, jhâ' loppa dâri Allah. Ya'rifka fis syiddah. Mon sampèyan enga' ka Allah ketika bhunga, Allah bhâkal enga' ka sampèyan ketika sampèyan nèka sossa. Jhâ' ghulâ bân sampèyan sè enga' ka Allah ketika sossa, tho, kè' ghighi, "Allah, Allah, Allah," èko. Èngghi napa èngghi? Mon bhunga, ta' abhâjâng sonnat. Bhunga, ta' ngajhi. Kapan sossa, apa sè la èbâca? Bârâ la, bârâ la, bârâ la. Pramèla ka'dinto, ghulâ bân sampèyan mangkèn bânnya' ta' padâ bi' lambâ'. Mangkana mangkèn nèka bânnya' orèng asa. Sapora, mè' ta' mandhi anapa. Bânnè kèng aobâ bâca'anna, sè èbâca rèng mangkèn bân rèng lambâ' mon parlo, pasèyan mangkèn. Lambâ' nèka adzikir orèng ta' patè pas. Mè' bisa mandhi sareng Allah. Yakin. Bâdâ sambhungan bân kèyaè. Sè èbâca nèka asambhung bân kèyaè. Mangkèn, èberri' kèyaè ta' yakin, nyarè sè laèn. Ka rèng towa ta' nyalassè, man-dhâmman nyalassè dâpa'. Mangkana ghulâ bân sampèyan mangkèn molja nèka malarat. Kèng samoghâ pottra-pottra kaulâ ajunan sè bâdâ è ka'dinto sareng Allah èpamolja kalabân èlmona. Manfaat èlmona èamallaghi, sehingga pottra kaulâ ajunan salamet dhunnya akhèrat. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Pon. Dhâddhi sè partama, santrè ènyata'aghi pagghun asambhung kalabân kèyaè. Alumni ènyata'aghi pagghun ta' pegghâ' dhâri lembaga. Sè partama, qira'atu auradina, maos pamaosan, sè pamaosan ka'dinto èmaos bi' kèyaè lambâ'. Sè nomer duwâ', wad du'a'u lana, adu'aaghi kèyaè. Ajunan ampon ka Banjar, ampon ka Jakarta, ka Pontianak, jhâu kalabân kèyaè, ta' bisa acabis dâ' kèyaè, sabbhân bâkto du'aaghi kèyaè. Mangkana Al-Imam Ahmad ibn Hanbal salama 40 taon ka'dinto è dhâlem du'ana ta' toman leppas nyebbhut Muhammad ibn Idris ibn Abbas. Sèra Muhammad bin Idris ibn Abbas? Ka'dinto ghuruna Imam Ahmad ibn Hanbal. Sampè' Abdullah ibn Hanbal, pottrana Imam Hambali ka'dinto ghetton. Sapa orèng sè èsebbhut ètto' Muhammad ibn Idris? Sampè' èondhâng sareng pottrana sè anyama Muhammad ibn Idris, kèng terro taowa, enga' apa orèngnga bi' tang bapa' sè èsebbhut ètto' nyamana. Ternyata sè èsebbhut malolo ka'dinto Muhammad bin Idris ibn Abbas, ka'dinto Imam Syafi'i, ghuruna Imam Hambali, otabâ Imam Ahmad ibn Hanbal. Kaulâ bân sampèyan mangkèn jhârâng, Ka', adu'aaghi kèyaè nèka jhârâng. Adu'aaghi rèng seppo ka'dinto jhârâng. Samoghâ'â kalabân paèmot arè mangkèn ka'dinto bisa èngen-kangen, sehingga palèman dhâri ka'dinto kaulâ bân ajunan sè bâlâmbâ' loppa dâ' kèyaè, sè bâlâmbâ' loppa dâ' ka orèng seppo sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, pas enga', pas bisa adu'aaghi, sehingga kaulâ bân ajunan termaso' orèng sè asambhung dâ' ka kèyaè, mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Dan kaulâ setiap acara haul kèyaè, ka'dinto ngabâlâ. Bâdâ acara haul ghuru, haul masyayikh. Dan kaulâ selalu nyampayaghi. Aslina santrè ka'dinto ta' adu'aaghi ka kèyaè, kèyaè nèka ta' rogi. Santrè ta' ngaholè ghuru, ka'dinto ghuru pagghun salamet, pagghun maso' sowarghâ. Karna ka'dinto ampon hadis sè anyata'aghi. Kanjeng Nabi dhâbu sanèka, "Idza mata ibnu Adam, inqata'a amaluhu illa min tsalatsin." Mon bâdâ orèng jhur tengnga adhingghâl omor, maka amalla panèka pegghâ'. Orèng sè sèdhâ ta' bisa andi' amal, orèng sè sèdhâ ta' bisa alako sè ollè ghânjhârân. Illa min tsalatsin, tapè bâdâ tello' ghânjhârân. Ka'dinto makè orèngnga sèdhâ, ghânjhârânna pagghun aghili ka dâlem kobhur ta' bu-ambu. Ponapa sè partama? Shadaqatin jariyah. Lambâ' ghi' odi'na toman nyombhâng ka masjid, toman nyombhâng ka madrasah, toman nyombhâng dâ' ka jhâlân, otabâ toman nyombhâng dâ' parkara umum. Maka salama parkara umum ka'dinto èghuna'aghi, ghânjhârânna aghili ka kobhurân. Aslina shadaqatin jariyah nèka bi' ulama hadis èartè'èn wakop. Cuman ca'èpon ulama sè laèn ta' kodhu wakop. Makè bânnè wakop, kor parkara umum aghili ka dâlem kobhur. Contona, madrasah. Mangkèn è kanto bâdâ pembangunan madrasah, lambâ' kaulâ dâ'-adâ'na dâpa' nèka ghi' adâ' nèka. Mangkèn pas èbângon lanjhâng kadhi nèka. Nèka kan berarti mon madrasah lanjhâng kadhi nèka nonjhu'aghi sampèyan kompak. Amin, kote. Ngèlem-malem cengngeng. Berarti mon ta' kompak, ta' kèra lanjhâng nga' nèka, ta' ènggi, Ka'? Nèka kan sampèyan sè abângon nèka. Nèka kan sè nyombhâng sampèyan. Sampèyan bingkèngan sèdhâ, sampèyan adhingghâl omor, madrasana èangghuy ngajhi kanto. Kam arkanuddin, saponapa rukunna aghâma? Maka ghânjhârân molang è lem kellas aghili dâ' kaulâ ajunan sè ampon sèdhâ, padahal kaulâ bân sampèyan è lem kobhur ta' alako ibâdâ, bân makè alako ibâdâ ta' bisa èghânjhâr, kèng polana toman nyombhâng dâ' ka parkara umum, maka ghânjhârânna pagghun aghili dâ' kaulâ bân ajunan. Nèka sè partama. Sè nomer duwâ', ilmin yuntafa'u bihi, èlmo sè amanfaat. Pasèra? Kèyaè molang santrè abhâjâng, kèyaè molang Qur'an dâ' ka santrè, kèyaè molang èlmo syariat dâ' ka santrè. Kèyaè adhingghâl dhunnya, santrèna abhâjâng, santrèna ngajhi, santrèna ajhâuwi kaharaman, santrèna alako kawâjibhân. Napa-napa polè bi' santrè nèka èkhosos kèyaè. Makè ta' èkhosos, pagghun ghânjhârân nèka aghili. Aponapa sabâb? Karna santrè sè ngalako ibâdâ ka'dinto kèng ghârâ-ghârâ bi' kèyaè lambâ' sè èmolang. Dhâddhi makè ta' èkhosos bi' santrè, kèyaè pagghun ollè ghânjhârân. Saè napa ta' saè? Mangkana santrè adu'aaghi kèyaè, alumni adu'aaghi ghuru. Aslina bânnè kapentinganna ghuru. Ghuru makè ta' èkhosos bi' sampèyan, ghânjhârânna sampèyan pagghun aghili dâ' ka ghuru. Mè' bisa, karna kaulâ bân ajunan sè onèng abhâjâng ghârâ-ghârâ bi' ghuru lambâ' sè èajhârin. Mè' parlo adu'aaghi, ka'dinto kapentinganna ghulâ bân sampèyan ma'lè pagghun asambhung kalabân kèyaè. Mon asambhung bân kèyaè, maka budiyân è akhèrat bhâkal èghibâ bi' kèyaè dâ' ka sowarghâ. Mangkana kèyaè nèka pan maso'a sowarghâ, ètahan bi' malaèkat. "Kèyaè, ka sowarghâ'â." "Èngghi, malaèkat." "Pola bâdâ santrè sè èghibâ'â." "Bânnya', malaèkat." "Pola bâdâ alumni sè èghibâ'â." "Ebbâ', hatta walau kanu adada tan-nujum, makè padâ bân bitongnga bintang è langngè', kor ajunan kasokan, kor panjhennengngan ghellem, èyatorè ghibâ kabbhi." Pasèra sè asambhung bân kèyaè, bânnè coma urusan è dhunnya, sampè' ka akhèrat bhâkal salamet èghibâ bi' kèyaè. Mon karo ngako santrèna kèyaè, makè ghulâ tokang ngako santrè. Bâ' èngghiyâ kèyaè ngako jhâ' sampèyan santrèna. Lha nèka parlo bâdâ hubungan. Paham, ènggi? Dhâddhi, orèng sè asambhung bân kèyaè nèka urusan ka akhèrat salamet. Mangkana Al-Imam Az-Zarnuji adhâbu, rèng towa nèka kan tello', bâdâ rèng towa nèka sè alahèrraghi, bâdâ rèng towa nèka sè molang, bâdâ rèng towa nèka sè ana'na èkabin bi' kaulâ sampèyan sè anyama mattowa. Tello' nèka sè palèng utama napa rèng towa, napa ghuru, napa mattowa. Ca'èpon Imam Az-Zarnuji sè palèng utama ghuru. Mè' ghuru, jhâ' sè palèng malarat rèng towa binè'. Rèng towa binè' ka'dinto palèng malarat, tapè coma urusan dhunnya. È akhèrat rèng towa binè' nèka apèsa bân na' poto. Ghuru, bhunten ta' malarat padâ bân rèng towa binè', tapè ghuru ka'dinto tanggung jawab bânnè coma è dhunnya, sampè' ka akhèrat bhâkal ngèbâ. Rèng towa coma arabât bhâdhân, tako' ana' ta' ngakan, tako' ana' ta' lempo. Ghuru arabât rohani, tako' ta' abhâjâng, tako' alako dhusa, tako' dhâddhi orèng ta' bhendher. Mangkana ca'èpon Imam Az-Zarnuji, makè lakona dhâmmangan ghuru, kèng kamoljâ'ânna ghuru è attassa orèng seppo. Aponapa? Ghuru ka'dinto bânnè arabât èssè, tapè arabât, ghuru ka'dinto bânnè arabât bâddhâ, tapè arabât èssè. Orèng towa arabât bâddhâna malolo. Rèng towa coma ajâgâ tako' èteppanè apoy dhunnya, sementara ghuru ajâgâ tako' èteppanè apoy naraka. Rèng towa belum tentu bisa ngèbâ ka sowarghâ, tapè mon ghuru bisa ngèbâ kaulâ bân ajunan dâ' ka sowarghâ. Mangkana pon ghi' bâdâ kasempatan, pasèra sè andi' ghuru, torè ghuru kaulâ bân sampèyan mon maca Fatihah khosos. Khususan ila ruh Kèyaè sèra, sè toman molang sampèyan, khosos. Apa namè' parlo èkhosos? Parlo bâdâ talè, bâdâ sambhungan dâ' ka kèyaè. Mon ampon asambhung, ta' burung polè kaulâ bân sampèyan bhâkal èghibâ bingkèngan ka sowarghâna Allah. Insyaallah kaulâ bân sampèyan bhâkal dhâddhi orèng salamet, mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Sè nomer tello' sè ta' pegghâ' nèka, "Aw waladin sholihin yad'u lahu." Na' poto, na' poto sè adu'aaghi. Ca'èpon ulama, "As-sholih laisa biqayyid." Kan ana' soleh sè adu'aaghi bhâkal masalamet orèng towa. Bhunten, makè ta' soleh kor adu'aaghi rèng towa pagghun èpasalamet bi' ana', pagghun andi' ghânjhârân sè aghili ta' ghâ'-pegghâ'. Mala sabâgiyân ulama adhâbu, "Tafaddalallahu bi kitabil auladi lil walid." Setiap ghânjhârânna ana' ka rèng towa ka'dinto èpaghili meskipun ta' èkhosos, padâ bân ka kèyaè. Ana' abhâjâng, rèng towa dung-tèdungan. Ghânjhârânna bhâjângnga ana' aghili ka orèng towa. Amin, Allahumma. Pottra abhâjâng du raka'at, pottra ngajhi Al-Qur'an, pottrana asodako, rèng seppona ghi' odi', bhunten neng-enneng è compo' ta' abhâjâng. Kèng mon ana', maksodda ta' abhâjâng, bânnè pa ta' abhâjâng lèma bâkto, tempona ta' asolat rèng seppona. Ana'a ngasolat, maka ghânjhârânna ana' ka'dinto aghili dâ' ka orèng towa. Dhâddhi rèng towa ka'dinto padâ bân ghuru, makè ta' èkhosos bi' ana', pagghun mèlo ghânjhârân, polana sè masakola ka madrasah lambâ' orèng towa sè malarat sè nyarè biaya. Mangkana mangkèn nè, sadhâjâ orèng seppo sè hadir, pottrana ajunan ampon bâdâ è madrasah ka'dinto. Insyaallah, pottrana ajunan ka'dinto bhâkal ngèbâ panjhennengngan dâ' ka sowarghâna Allah bingkèngan è akhèrat, mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Kaulâ ngabâlâ setiap acara pangajiân, kaulâ bân sampèyan ka'dinto, ana' nèka sè èarep aslina coma è akhèrat. Mon kaulâ bân sampèyan ngarep ana', tako' kaulâ bân sampèyan kapan towa tadâ' sè arabât, bâ' èngghiyâ kaulâ bân sampèyan sampè' towa. Omor nèka ta' èpangghi, Ka'? Ta' ènggi, Bu'? Mangkèn nèka akhir zaman bânnya' orèng matè nèka, wal maut alal fujaah. Matè tadâ' marghâna, osom mangkèn nèka. Bân nèka tandhâna kèyamat, ca'èpon ulama. Lambâ' orèng matè nèka sakè' ghâllu. Mangkèn bânnya' orèng kèng ka pasar tapeggâ robbhu matè. Ajhâlân kè' dâdâ robbhu matè. Tapakpak è jeddhing matè. Bânnya', ènggi napa ènggi? Sandhâ bi' tatangghâna, "Sakè' apa kaka', Bu', mè' matè?" "Enjâ', Lè', kakang ta' sakè', Lè'. Jhâ' malem ghi' odi', Lè'." Iyâ kan sè matè ghellâ' ghi' lagghu rè, Bu'. Wahahaha, iyâ. Kaulâ bân sampèyan arabât ana'. Kaulâ bân sampèyan ma'lè bâdâ sè arabât kapan towa. Cang sèra kaulâ bân sampèyan sampè' towa, Ka'? Cang sèra kaulâ bân sampèyan sampè' seppo, Bu'? Tadâ' sè ajamin kaulâ bân sampèyan sampè' towa. O, ana' rè ghu'-lagghu' sè arabâdhâ tang dhunnya. Kaulâ bân sampèyan belum tentu sèdhâ dâlem kabâdâ'ân soghi. Ta' èpangghi. Mangkèn mungkin soghi. Ta' èpangghi sèdhâna kaulâ bân sampèyan jhâ' pagghun andi' dhunnya. Ca'èpon Imam Ghazali, "Al-malu dhilluz za'il." Dhunnya ka'dinto jâng-bâjângan sè èlang. Ghellâ' jâng-bâjângan nèka bâdâ è bun bârâ'. Arapa? Arè bâdâ è bun tèmor. Arè mangkèn ghingsèr ka bârâ', jâng-bâjânganna buru ka bun tèmor. Ngallè, mangkana jhâ' ghetton. Mon lambâ' bâdâ orèng soghi, mangkèn dhunnyana tadâ'. Mon lambâ' bâdâ orèng ta' andi' ponapa, mangkèn soghi. Dhunnya ka'dinto apoter. Kaulâ bân sampèyan nyèyappaghi na' poto bânnè onto' arabât dhunnya ketika kaulâ bân sampèyan sèdhâ, karna kaulâ bân sampèyan belum tentu sèdhâ dâlem kabâdâ'ân andi' dhunnya. Kaulâ bân sampèyan arabât ana', bânnè onto' ana' nèka arabât kaulâ bân sampèyan ketika towa, karna belum tentu kaulâ bân sampèyan sèdhâ sampè' towa. Sè jelas, ana' ka'dinto onto' masalamet kaulâ bân ajunan ketika sèdhâ, kaulâ bân sampèyan ta' kèra burung sè sèdhâ'â. Kèng bâktona ta' èpangghi, polana ta' èpangghi kaulâ bân sampèyan nang-tennang, padahal sè hadir nèka adâ' sè ajamin dâpa' ka bulân pasa. Bâdâ sè ajamin dâpa' ka Ramadan? Bânnya' taon bâri' wali murid bâdâ è ka'dinto mangkèn ampon tadâ' adhingghâl omor. Èngghi napa èngghi? Pramèla ka'dinto kaulâ bân sampèyan sèdhâ nèka ta' èpangghi. Kèng bilâ saos kaulâ bân sampèyan sèdhâ, mon pottrana andi' èlmo aghâma, ta' burung polè kaulâ bân sampèyan bhâkal èpasalamet sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Mangkana torè pentingngaghi madrasah nè. Kaulâ salalu ngabâlâ setiap pangajiân ikhtibar, mangkèn orèng bânnya' pentingan ka sakola'an umum. Bhunten ta' alarang, Ka', sakola formal nèka èyatorè, jhâ' penting. Kèng madrasah jhâ' sampè' èpakala formal. Madrasah pakaadâ', Qur'an pakaadâ', kètab pakaadâ'. Mon kètab la mapan, akhlakka saè, aghâmana mantep. Patadâ' sakola'an formal jhughâ. La toro' ghilir. Dâri SD, SMP, SMA, S1, S2, S3, S tungtung, S campur, S deggan, S bâgghân, S cop-cop, apa kabbhi la bâgi. Mon ta' dâgâ gumèghil, jhâ' ambu salènè S jâ. Kan èngghi. Apalagi korang asakola è Bujur Tengnga, sabâ' ka Sorbhâjâ, pangallè ka Jakarta. Mon ta' dâgâ dhâddhi dosen, doktor, profesor, poro ola', poro taonan, poro sèghi, poro. Mon ta' dâgâ dhâddhi dun-budun, jhâ' pamolè ka Bujur. Tapè hayatul fata wallahi bil ilmi wat tuqa, idza lam yakuna la i'tibara li dzatihi. Makè sampè' dâpa' ka langngè' tiyè tella, kèng mon ta' abhâjâng lèma bâkto, rèng seppo ta' kèra ollè manfaat dâri ana'na. Makè jabatanna tèngghi dâgâ dâpa' ka ondhem, kèng mon ta' tao ngajhi Al-Qur'an, kaulâ bân sampèyan matè mellas è dâlem kobhur, tadâ' sè ngèrèm ghânjhârân. Kèng makè ta' andi' jabatan, makè dhunnya ta' andi', kèng mon pottrana pèlak ngajhi Al-Qur'an, rèng seppo sèdhâ bi' ana'na ètèghâ è kobhurrâ èmaca'aghi Yasin. Cellep ta' cellep sampèyan? Ana' ngèntar ka kobhurân. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin, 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 Yasin. Arè pala-pala Yasin ètto ghi' nanga. Yâ, tèmbhâng èterrossaghi nyalater tango' Yasin di-bâli, Bu. Èterrossaghi budhu. Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin, ala siratim mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim. Can malaèkat jhâ' por-pora colo'na ngaraè ko'. Apa jhâ' cem-macem, Yasin nèka ayatta bânnya' sè padâ. Mon ta' patè apal, jhâ' maca Yasin. Mubin ètto' pètto', wa ayatun ètto' tello'. Èngaghi corona ri'-bâri' bulân Syawal, ro. Bânnya' orèng matè apè-tampè. Akhèrra kèyaè ta' nottotin sè mèmpèna tahlil, bânnya' ghâllu bhândhung. Polana kèyaè tadâ', makè bânnè kèyaè mimpin Yasin. Jhâ' ta' patè apal neggu' mik, pas ta' neggu'. Èteppa'è ghugu. Èlang makè Yasinna nyaladâr. Dâpa' ghântengnga marè. Aslina sè èbâca, "Subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha mimma tumbitul ard." Berhubung ta' neggu', "Subhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un." Shadaqallahul adzim. È budi pas ngoca', "Cocok." Kennèng pamimpin polè mènta lekkas ngakan nèko. Abâ jhâ' cem-macem, mon ta' patè apal, padâ bi' carètana santrè. Bâdâ santrè molaè dâri pondhuk padâ bân mangkèn. Akhèrra bulân pasa ngalèlèng kon kal mattowana. Jhâ' la ca'-oca'an kal manto santrè èpangimami tarawi. Jhâ' rèng è pondhuk ta' biyasa ngimami, pas ngimami kon kal mattowana ngetter, adâ' makè sorat tasalbutan bân bulâ. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr. Innal insana lafi khusr. Illalladzina. Paè kaloppaè. Illalladzina. Èobâ'â todus jhâ' cang dhibi'eng santrè, mon èobâ tako' ètemmo jhâ' ta' tao. Illalladzina, illa, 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 illalladzina, illalladzina, illa. Illalladzina. Bâ mattowana lo' bettha nyambi dhi budi, Cong. 5 mennit illa to, Cong. Temmo dâ' iyâ bâjâng kadhibi' bâ lekkas, yâ. Èterrossaghina kaloppaè, èobâ'â todus tako' nyangghu ta' tao, èpaksa kèya. Illalladzina, illalladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. È budi nyambit, amin du kalèna, Cong. Insyaallah, mon la pottrana ngajhi ka'dinto, ta' kèra kalèro. Amin. Mon la èsabâ' ka madrasah, ta' kèra sala. Amin. Mon è madrasah nèka napa-napa polè èajhâri kètab, èajhâri alagu, laguna pastè bhendher. Èngghi napa èngghi? TK, Taman Kèrè'-kèrè', PAUD. Onèng PAUD? PAUD nèka lakèna Bu Ud. PAUD, iyâ, jhâ' na'-kana' nèka lakar mon na'-kana' kènè' kan èajhâri nolès ta' penting, Ka'. Èajhâri maca ta' penting, sè penting nèka aghâjâ' alagu. Mangkana PAUD bân TK nèka dâpa' ka sakola'an nèka èajhâri alagu. Kèng makè alagu, mon ampon madrasah sè neggu', insyaallah makè laguna mamaso' sowarghâ. Kan palèng eppol laguna sanèka. Kalau kau anak soleh, tepuk tangan. Aduh, makè sè towa tepuk tangan kèya. Alagu mon alaguna kèng mon madrasah sè molang. Abdullah nama Aminah Abdul Muthalib, Abu Thalib, Khadijah, Fatimah, semua bernasab dari Quraisy. Itulah kisah yang penuh, yang penuh. Oh, tepuk tangan untuk TK Mambaul Ulum. Kèng mon TK-na nga' rèya makè engko' tako' sè maso'a. Tako' sarong èyèrèt. Alagu nèka, kèng mon madrasah sè neggu', insyaallah salamet. Amin, ko, Bu. Èwa' du'aaghi cengngeng. Jhâ' ghâng-cengngeng dâ' iyâ ra, kèng ta' toman nemmo orèng ghântheng dâ' ra. Ara, sapa ngoca' hu ghi', Bu? Bâdâ sè dâ' iyâ polè. Wa kafful Mustafa kal wardi nadi. Nah, kor la apal makè allo-allo netto', Pak. Ètèmbhâng ta' apal sakalè. Alagu kèng mon madrasah pastè saè. Napa-napa polè ngajhina. Èngghi napa èngghi? Pramèla ka'dinto, torè jâgâ areng-sareng. Kaulâ satèya pangajiân ngabâlâ sanèka, Ka'. Mangkèn nèka orèng bânnya' ka madrasah nèka korang èparhatèyaghi. È ka'emma nèka? È Bhângkalan. È bârâ', Ka'. È bârâ'. Ka bârâ' co' ghunong, lo. Mon è kanto adâ'. Adâ' sè ngakowa. Èngghi napa èngghi? Otabâ è tèmor sakalè. Dâ' tèmor Kodhi ro, Ka'. Mon è kanto, alhamdulillah. Dhu, mon è Bhângkalan, Ka'. Mon mangkata ka sakola'an SD, abu, èpandi'i. Sala èpandi'i, saragamma setrika. Sala setrika, obu'na èsoroy, pas èmènnya'in, pas èbeddhâ'i, ro. Èberri'i pèssè, èghuncèng bân sapèda. Ro'om, mangkat SD, mangkat madrasah rè'-narè' ètanya'aghi, "Bu, kemma tang kalambhi sè èangghuyyâ saragam, èangghuyyâ sakola?" "Ngala' dhibi' lomari, Jo. Engko' rèpot abâ-kombâ è jeddhing rè." Oh, adâ' sè lomari èbhungkar kabbhi bi' ana'. Koccana sè èangghuy teppa' ka koccana bapa'na. Dhing bapa'na èangghuy, pan èangghuy nyellem bân pèng-kopèngnga bhâreng. Koccana aghâl-jungghâlân, pola tao. Parao bânnya' ghâllu emba', ro. Sarongnga èpasang dhibi' ta' èpasangngaghi. Ta' mon rèng towa sarongan tokang, mon nè'-kènè' ro. Asarongan pa ta' èpasangngaghi bi' rèng towana. Èkolpet, èkolpet, èghulung, èghulung. Èghibâ mangkat ka sakola'an, dâpa' ka tengnga jhâlân lorghâ sarongnga èghulung, èpakaattasan, èghulung. Dâpa' ka sakola'an lorghâ èghulung, èpakaattasan. Maso' ghâlem kellas karè ghulungnga bâriyâ è bâbâ, adâ' pa-apana sakalè, dâ. Tello' adal kandol è bâbâ, dâ. Ca' ghellâ' alè'èng kakè, dâ, Bu. Hahaha. Jâgâ rapa sambi ana' jiyâ? Jhâ' dhing maso' ka sakola'an, 40 na'-kana' haram bâgi sèttonga ghu bâdâ sè mandi, arnyet kabbhi. Allah. Maso' ustadna, nolèssa nyarè penghapus, èlang penghapus. Dâ' emma, èkobbhi katello è budi, Ka'. Ya Allah, ustadta ngoca', "Jhâ' ènger, kana', nyambit, jhâ' ènger, èko." "Iyâ, jhâ' ènger. Iyâ, kakè jhâ' ènger." Sakellas ngoca' jhâ' ènger kabbhi. Mangkana mon ghuru madrasah, iyâ nga' rèya pès-tèpès kabbhi rè, Ka'. Emma bâdâ sè lempo. Pramèla ka'dinto, torè sambi jâgâ. Dâri compo' bâng-sèbâng. Punten, ka sakola'an SD, paghântheng parabi, ka madrasah, ladhinè ghâllu. Jhâ' sandal ngèbâ dhing majâdi'ing. Kapan èangghuy lebbi sacengkang è budi. Dâpa' ka sakola'an kennèng èdâ' kancana pas labu napang. Kapan labu napang, ustad èongghâi. Tang ana' mè' ta' èjâgâ. Kakè mè' ta' èjâgâ sandalla dâ' remma jâ. Allah, mellas madrasah nèko lho. Mèlan ikhtibar nyar-anyar kabbhi, no. Mandhâr. Tèghâl, Tad, masabbhâr, Tad. Oke. Yâ, bi' sapa soro dhâddhi ghuru madrasah? Yâ, biyasa ros-koros, pès-tèpès èngghi. Tèghâl mandhâr lempo è sowarghâ budiyân. Bokong budiyân pella padâ bân tebbok rè kèng ghuru madrasah jiyâ, bukè. Mandhâr bi' Allah padâ salamet. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Pon. Sè nomer tello', sè terakhir. Asambhung kalabân ghuru, asambhung kalabân kèyaè sè partama. Harra èlang kabbhi. Dulat. Ghi' ta' toron la èkaloppaè. Sè partama, ètemmo asambhung bân kèyaè, qiraatu auradina, maos wiridan sè wiridan ka'dinto. Èbâca sareng kèyaè. Insyaallah lebbi mandhi, Ka'. Ta' mon lambâ', mon lambâ' nèka, mon kadhi Syaikhona Kholil, Ka', ghulâ sering acarèta, lakar la kèng semma' ka Allah, sambhung ka Allah. Jhâ' rèngan Bupati Bhângkalan nèka abâdâ'âghin acara. Acarana ato-manto, bârâmpa abiddhâ? 2 arè 2 malem, 3 arè 3 malem. Acarana rè' nambârâ' kadhi mangkèn nèka. Dhâddhi, secara akal, 3 arè 3 malem nèka pastè ojhân. Akhèrra bâdâ sè usul ka Pak Bupati, "Pak Bupati, coba sampèyan acabis ka Syaikhona Kholil Bhângkalan." "Anapa?" "Sampèyan mènta du'a ka Syaikhona Kholil ma'lè ta' ojhân. Insyaallah ta' kèra ojhân." Acabis Pak Bupati ka Syaikhona Kholil nè. Dâpa' ka Syaikhona Kholil parèksanè, "Parlo napa?" "Dhân ghulâ bâdâ'âghin acara ato-manto, Kèyaè. Ka'dinto 3 arè 3 malem. Untuk ètunda ka bulân nèmor ta' bisa jhâ' nèka acara ato-manto nèka. Nyo'on barokah mandhâr ta' ojhâna 3 arè 3 malem. Polana mangkèn nambârâ." Syaikhona Kholil ngala' kertas, Ka', pas ètolès, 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 pas èkolpet. Èkolpet, èkolpet, pas èkoca', "Nèka, Pak Bupati, sabâ' è attas ghentèngnga, cèccè' bân bâto ghi, ta' kèra ojhân." Èghibâ molè sè kertas nèka, Ka', èsabâ' è attas ghentèng, ècèccè'è bân bâto. Alhamdulillah, Syaikhona Kholil sè aberri' jimat, Ka'. 3 arè 3 malem nèka napa-napa polè ojhân, ondhem la katadâ' sakalè. Bânnè coma 3 arè 3 malem, sampè' 20 arè. Dâri acara nèka marè, pagghun ta' ojhân, pagghun ta' ondhem. Padahal Sampang ojhân, Mekkasân ojhân, Sumenep ojhân. Bhângkalan sampè' 20 arè ta' ojhân. Akhèrra bupati nèka mèkkèr, "Mè' dâgghâ dâ' iyâ, rè. Pola kèng polana kertas rowa sè mandhi. Ghu ta' ètèngghu kertassa pagghun è attas ata' ghi' ta' èkala', Ka'." Akhèrra kertas nèka pas èkala' bi' Pak Bupati, kalabân idinna Allah. Ketika kertas èkala' di attas ghentèng, ghu ta' pas ojhân nèka toron. Oh, berarti sè mandhi dhing Syaikhona Kholil longghu rèya. Pa' Bupati Bhângkalan ghu ta' penasaran. Ayat apa sè ètolès mè' cè' mandina ghâllu? Enjâ' kapanè tèngghu ghetton, Pa' Bupati. Sè ètolès bânnè ayat, Ka'. Ghu ta' dâ' iyâ sè ètolès karo. Pala'ang Bupati Rajâ. Ca' ghellâ'. Ta' tao, kakè. Ongghuwân, ta' parcajâ, cabis ka Bhângkalan sampèyan tanya'aghi. Jhâ' la karè sè ètolès. Bisa Syaikhona Kholil. Yâ la ngoddi sampèyan, Ka', padâ penasaran. Mon ta' èkèrèm bân lap-kèlap, yâ. Arè ca' ghellâ' nè' binè' jâ ghu tao kakè. Mè' mandhi rè, Ka'. Atè bâdâ sambungan. Mon karo masalah sè ètolès ta' penting apa sè ètolès. Ongghuwân nèka. Mon sampèyan ta' parcajâ, acabis ka Syaikhona Kholil Dhemmangan Bhângkalan. Parèksanè carèta nèka. Ongghuwân napa bhunten? Sè ètolès nga' nèka bi' Allah ta' èpaojhân. Anapa? Atè nèka la asambung bân Pangèran. Kaulâ bân sampèyan mangkèn, jhâ' cem-macem napa-napa polè karo acara nè'-kènè'an. Mangkèn nèka alhamdulillah ta' kasarengngan kalabân ojhân. Acara sekelas internasional, MotoGP, Mandalika, dhâddhi mandiliki, èpaderres. Apèk-cèpèk kabbhi. Apa-napa? Bânnya' mangkèn nèka orèng ta' asambung dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kèng mon la ajâgâ sambungan dâ' kèyaè, wiridan sè èmaos, asambung, bâdâ rantaya ka kèyaè, insyaallah salamet. Amin. Sè nomer duwâ', adu'aaghi kèyaè. Sè nomer tello', "Wassairu ala manhajina." Ajhâlân è lân-jhâlânna ghuru, ajâgâ kagiyatanna ghuru. Kèyaè andi' program, torè bhânto. Alhamdulillah, mangkèn terbentuk yang namanya alumni IKMA. Ngghi. Saya ucapkan selamat dan sukses. Mudah-mudahan bisa khidmah, mudah-mudahan bisa berjuang, mudah-mudahan bisa berjalan di jalannya kiai. Sehingga IKMA yang terbentuk adalah IKMA-IKMA yang akan bersama dengan para kiai. Bânnè coma è dhunnya, tapè salamet sampè' ka akhèrat. Amin, Allahumma. Mudah-mudahan IKMA itu bisa bekerja keras dan bisa berjuang. Pahamilah bahwa seberat-berat pekerjaan itu akan terasa ringan apabila tidak dikerjakan. Artèna, mon èkalako paghun berrâ', sè pentèng kor la siap berrâ', siap alako. Insyaallah, kalakowan nèka makè berrâ', rambatè tahayu. Heeh, iyâ. Berat sama dipikul, ringan sama dijingjing. Mon la èkambuli'i, adâ' kalakowan malarat. Èngghi napa èngghi? Ca'èpon orèng Arab, "Al-ittihadu yujidul quwwah, wal quwwatu tudmanun najah." Mon la kompak, mon la apolong, maka bhâkal kowat. Mon kowat, pastè mennang. Lihat pondok-pondok pesantren sè rajâ è Jhâbâ. Kassa bânnè marghâ kalowarga dâlem. Pondok-pondok pesantren yang besar di Jawa itu bukan karena orang-orang sekitar pondok pesantren. Sèra sè alako, sèra sè ajâgâ. Alumni dan lulusannya menjaga. Keluar dari pondok, keluar dari madrasah, khidmah, bekerja, alako, pagghun ta' ambu ajâgâ sambungan bân kèyaè. Ambu èghântè'an ang tello', sè tello' ambu ghântè'an ang lèma'. Jangan heran kalau jadi pondok pesantren besar. Bangunannya besar-besar, alumni sè usaha, alumni sè alako. Begitulah Mambaul Ulum ke depan. Kalau IKMA kompak, kalau IKMA bekerja keras, maka insya Allah akan besar harapan kita. 2 tahun, 3 tahun, dan selanjutnya akan menjadi hal yang besar harapan kita. Mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Ta' padâ, torè alako è ta' padâna. Manossa nèka ta' kodhu padâ. Lulusan IKMA yang menjadi pedagang, ngèrèng ghulâ bân sampèyan nyombhâng di kemampuan materi. Lulusan IKMA ta' adhâghâng, ta' andi' lako, tapè punya pemikiran, ngèrèng nyombhâng pamangghi. Ta' bisa aberri' pendapat, ta' bisa nyombhâng pèssè, torè nyombhâng rembughân. Pola ta' bisa sè tello', jhâ' nyombhâng rok-ngèrok. Bâ kan ta' padâ. Ghârighi'na kan ta' padâ, ta' ènggi? Allah ghâbây polempol, Allah ghâbây tonju', tonju' tengnga, tonju' manès bâdâ dhek-kenthek. Jhâ' patang calè, jhâ' pahatokar padâ alumnina, makè ta' padâ, lakar sengaja èpata' padâ ma'lè patang kompak, ma'lè patang parlo. Mon padâ kabbhi ta' bisa, mon pa èsoro padâ kabbhi alumni ta' bisa, torè makè ta' padâ kompak. Mon pa èro padâ lebur, Ka', mon pa lèma' nèka essèna polempol kabbhi. Ghâbây apa? Ngakan nasè' ta' ollè bânnya', pola dâ'-pandâ'ân. Èghibâ landu' nganto' landu'. Èpata' padâ bi' Allah bâdâ polempol. Napa polempol? Polempol nèka dâ'-pandâ', kèng makè dâ'-pandâ' jhâ' co-koco. Nèka makè dâ'-pandâ' mon bâdâ kèyaè, sè entar ka adâ' polempol. Ngèrèng kèyaè, ngèrèng. Palèng pandâ' kèng mon bâdâ kèyaè nèka sè maju ka adâ'. Nèka makè palèng rènjhâng jhâ' bâgi kèyaè. Dimma jeddhing, Cong? Ka bârâ', kèyaè. Ka lao', wah, bângo. Mon ta' èpongka' cèthak bi' kèyaè. Ada batas dan fungsinya. Cem-macem. Bâdâ tonju'. Ponapa tonju' nèka? Untuk noddu kasakanca'an. Mon nèka kèyaè, mon nèka, sèra nèka? Orèng soghi. Sèra nèka? Tentara, polisi. Artèna dâ' remma? Rèng soghi, polisi bisa nodhu, jhâ' andi' pèssè rèya. Polisi bisa nodhu, bâdâ temba'an rèya. Arèya, jhâ' nodhu. Sèra nèka, rèng malarat rèya. Kèng jhâ' co-koco, Ka'. Bâdâ ghunana kabbhi, sè soghi bâdâ ghunana, sè malarat bâdâ ghuna. Sè soghi jhâ' co-koco, mon sè soghi èco-koco, abit madrasah sè dhâddhiyâ. Sè malarat jhâ' co-koco, mon sè malarat èco-koco, makè sè soghi ta' kèra dâlem kobhurrâ. Sapa sè ngallèya? Sapa sè ngosonga? Èngghi napa èngghi? Mangkana ca'èpon kaka' ghulâ, ghulâ andi' tarètan kembhâr è Jakarta, nyamana Kaka' Haji Rhoma Irama. Ta' parcajâ sampèyan? Ghulâ bâ ta' parcajâ. Memang sudah diatur dalam hidup ini semua berbeda. Ada yang miskin, ada yang sedang, dan ada juga orang kaya. Agar satu sama lain bisa saling memerlukan, agar roda kehidupan bisa berputar berjalan, berputar berjalan. Miskin atau kaya, tinggi atau rendah, semuanya sama di hadapan Tuhan. Ya padâ, jhâ' la tarètan apa ta' padâ. Tiap perbedaan di antara insan justru menunjukkan keadilan Tuhan. Karena kalau semua kerja kantoran, pasèra sè ngaora calathong? Dhâddhi, ta' padâ ma' lè kompak. Mangkana jhâ' patang calè, jhâ' patang co-koco. Alumni ollè ta' padâ, kèng sampèyan justru malengkap ketika ta' padâ untuk abâli dâ' ka lembaga. Siap kèra-kèra, Ikma? Mandhâr bi' Allah èpasuksessa. Amin. Allah ghâbây thèk-kènthèk, jhâ' co-koco thèk-kènthèk makènè'-kènè'. Arèya makènè'-kènè', èlong mon ghâtel sè mangkat kaadâ' rèya. Arèya makè ampon tar ka kèyaè jhâ' bâgi ka èlong, ghurbâng èlong èngghi. Ada fungsinya bang si bang, ngghi. Bâdâ fungsina sing mandhâr padâ'â kompak, mandhâr padâ'â saè, saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma amin. Ampon sajjhâm langkong, Ka'. Ma'lè ta' terlalu cè' siyangnga, ta' èngghi, Ka'? Sala sè kalèro ghulâ dâteng modi pas èpacè' abit. Ghulâ makè apidato sampè' kol 2, sampèyan ta' kèra molè. Kan todus sè jâgâ bi'-dhibi'ân dâ' iyâ. Kèng mon pidato sampè' kol 2, dâpa' ka bengkona ghulâ èpèsowè, marghâna col Ong Holil cè' lanjhângnga. Arapa, Ka'? Billahi ghi' ta' ngarè' engko' èko. Dhâddhi ètèmbhângè pèsowè compo'na nyo'on sapora saka'dinto bisaos, manabi bâdâ bhendher asli fadl dâri Allah, manabi bâdâ sala asli ombâr dâri kaèndhângan bân kabudhuwân bhâdhân kaulâ dhibi'. Bila ada kaca pecah, jangan disimpan di lemari besi. Bila ada kata-kata yang salah, jangan dilaporkan sama Pak Polisi. Bila ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Bila ceramah saya dianggap kurang panjang, tahun depan diundang lagi. Kè mon èyonjhâng ghi' langkong ko' ta' alem kèya, ta' kowat sè cèt-macèt, ra. Burung beo', burung gagak, burung cendrawan, burung cendrawasih. Terima kasih. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.